Alhamdulillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Hurmatly cemaat. Allah Taala har birimizin niyetimiz tilegi kabul kılsın. Daim ile aytkanday, baskan 10 kadamımızga Kuday Taalam soğup yazgan bolsa, sol kadamımız menen pendeçilik kılıp ketirgen kemçiliklerimizni Kuday Taalam keçirgen bolsun. Bizdin bugünkü sağız muras jönünde eken. Muras jönünde eken. Muras degen sözü bir de koyunca mınday unutup kalgan da bizikler. Muras degende düşünbeyt dele, bilbeyt dele, bu muras ne eken degen oy dele yok da. Negize bu Müslüman bir tuğandar, bu muras bölüştürü degen tema bize en negizgi mesele. Bizde şeriatımızda, bu yaşaoda en negizgi meselelerden bol eseptiler. İslam dini adamların yaşaosunun bardık tarmaqtарын jөнгө salgan kemçiliksiz din bolsa aladı. Kemçiliksiz din bolsa aladı. Anın içinde muras bölüştürü meselesi dağın öte tak jana adiletli türde bayandalgan. İslamdan murdaki kavimlerde ayaldar, jaş baldar jana alsız adamlar murastan kuru kalışkanda. Murastan kuru kalışkan. Misalı muras degende bir adam kayçıp bolgan bolsa, anın bir tuğandarına, baldarına, kızlarına oşo kaltıran baylığı özlerinin ülüşümünün tek bölünüp verilir. Şeriat boyunca bölünüp veriliş gerek. Biroq biz anlatacak yok da hazır. Alem İslam kelip her bir muraskordun akısın Allah Taala özü tüzdön tüz Kur'an'da bayandap bergen. Demek Kur'an arkalı bekemdelgen bu muras meselesi. Muras degen söz bu Arap dilinde biröğünün artında kalgan mülkün başkalarına ötüşü degen manini bildiredi. Biröğünün mülkü başkalarına ötüşü. Alemi bizde şeriatımızda muras ölgen adamın mülkünün şeriat tarafından belgilengen sebepleri arkalı tiri muraskorlarına ötüşü degende düşünülür. Misalı bir adam köz ötüp ketken bolsa üyün koşuna salbaydı da balasına kalan. Ayrıca bir neçe balası olsa, kızlar olsa, misal bizde köpçülüğü kız balanı Katarga koşmayıp da, al uca turp kaçkan bol bala, oş olacak. Yok, oşunun kızı, ölgen kişinin kızı, anın dile ülüşü var da. Oşu atası ötüp ketken bolsa, oşunun artında kalgan buyumlarından, baylığından kızga dile ülüş sözsüz veriledi bize şeriatımız boyunca. Al kız bol turpka çıktı degenden keyin, bu bürotola bunun balalığından da çıkıp gitti degen söz emes de. Bunun kızı oydan bol kala öğret. Muras ilimi boyunca Peygamberimizin şol hadisinde dank eret. Faraiz demek muras ilimini yüreнгülü, cana adamlarga yüretkülü. Antkeni al, ilimnin jarımı bol veseptelet degen hadis var. Demek ilimnin jarımı değil. Bu degeni jaşoda adamlarga söz üstüde karajat gerek. Karajat menen jaşayt. Hale bir adam öz köz ötüp ketken bolsa, anın muraskorları oşonun baylığından özünün ülüşünü alıp durup, özünün jaşoon ketiş kerekti. Balany töretkenden keyin karaş gerek erkek adam. Oşonu karaş gerek. Köz ötüp ketken bolsa, oşol özünden kalgan baylıklarını oşo muraslarına bölüştürülüş gerek. Bizde keyler bar go. Darstvenini kılıp durup, bir balasına berip koyup da kalganları kurucalak kalıp ketedi. Yerdeçi. Baldarga adiletli bolla degen hadis de var tuğanlar. Oşoçalık berin kelse büyüt barına şu teң bölüp berip koyuş gerek. Bala o kız bu. Men bilem işte bir ustazlardan birisi köz ötörden murda büyüt baldarın kızların jıynap turup büyüt barına şu üydögü baylıkların şu bölüp bergenini bilem de. Men közüm ötüp ketse, sizler anan talaşıp albağıla, mınake men öz kolum menen bereyin dep turup, oşol baylıklarını büyüt barını özlerinin eşeğine jaraşa, bayakın bölüp bergenini men bilemin de. Demek bu Kudaydan korkun adamlar. Akçalarını da şu baldarına kana şot açıkla dep turup, baldarını şotuna sal koygunuğa çeymen bilen. Görüyorsun. Demek adam şunay boluş gerek de. Balalı boldun mu? Balanın bağı senin milletin. Eğer közüm ötüp ketse senin mülkün de oşolarga bölünüş gerek. Bir ösüne berip koyu bu zulümlük boladı. Doğru ya mı? Keyde baldarın bir ösü içinde bunday sılabıyrak boluşu mümkün. Biroq oşol ele senin balan emes de. Doğru mu? Başka baldar da var da. Oşonu karaş gerek. Bu ne şeriatın körsetmesi.
Ошондуктан бизде пайгамбар эмне ачык хадисте келди. Мурас илимин үйрөнгүлө, жана адамдарга үйрөткүлө, анткени ал илимдин жарымы болуп эсептелет деди. Эми бул мурас боюнча карап көрөлүчү кана. Азыр ошол жерде мурас балага канча, кызга канча бөлүнөт билгендер барбы? Билбейбиз, бизде түшүнүк жок да. А бирок мыйзам боюнча бар. Мыйзам боюнча мисалы ошол арызда турган болсо, балдар канча баласы бар, кызы бар, ошолорго баягы үйдүн баларын эсептеп процент менен бөлүштүрүп берилет. Ал мыйзам боюнча бар. А бизде шарият боюнча деле ал нерсе бар. А биздегилер азыр болсо эмне? Мыйзам боюнча деле иши жок. Мурас бөлүштүрүүдө. Шарият боюнча деле иши жок да, бул жердечи. Бул да эмне? Бирөөнүн акысына кирген болуп эсептелет да бул жерде. Этият болушубуз керек. Ошондуктан ислам тарыхында мурас илими өзүнчө илим катары өнүккөн, жана ар бир фикхи китебинде мурас боюнча атайын бир бөлүм бар. Мурастын өкүмү Куранда аяттар менен бекитилген. Аллах силерге балдарыңар жөнүндө осуят кылат, эркекке 2 аялдын үлүшүндөй үлүш берилет дейт. Кыз балага ошо эркектин жарымы берилет да, эркекке. Эмнеге? Себеби кыз бала атасынан дагы үлүш ала алат, күйөөсүнөн дагы үлүш ала алат да. Баягы жерде карасаңар, кыз балага 2 жактан үлүш берилет, ошол себептен атасынан эркектердин жарымы дейт да. 2 аялдын үлүшү кимге берилет? Бул эркекке. Демек кыз балага ошо эркектин жарым үлүшү берилет. Андан кийин фаридатан миналлахи инналлаха кана алиман хакима дейт. Бул Аллах Таала тарабынан белгиленген милдеттүү өкүм. Албетте Аллах билүүчү жана даанышман дейт. Демек Аллах Таала ачык өкүм кылдыбы, ал нерсе аткарылыш керек. Аллах Таала бүт барын өзүн ченеп берген. Мисалы, бирок кейде келип калат бизге дагы. Молдеке, ошо атабыз өтүп кетти эле, атабыздан ушундай буюмдар калган. Мисалы биз ушунча бир турганбыз. Кимибизге эмнелер тиет деп сурап келгендер бар. Мен ошо имам болгондон бери 2 жолу кездештим да. 2 адам келди. Ушуну кандай бөлүштүрөлү шарият боюнча? Кудайга жаккандай кылып бөлүштүрөлү. Бири-бирибиздин акыбызга кирип калбайлы. Bizde olsa ne андай жоқ. Машинесini мен алам, үйүнү мен алам деп туруп эле кичине күрт ойрактары алып алат, слабы ойрактары сен мал келди карайсың деп туруп таштап коюшу мүмкүн да. Көрбөйсүң. Ошол негизи туура эмес да. Сен атанын мүлкү бул балдардын акысы. Эми бул сөздөрдөн мурас үлүштөрү адамдар тарабынан эмес, түздөн-түз Аллах Таала тарабынан белгиленгени көрүнүп турат. Аллах Таала өзү түз белгилеп берген. Эми мурастын себептери. Муратка ээ болуунун негизги себептери шарият боюнча туугандык болуш керек. Туугандарына калат да. Адам көзөткөндөн кийин байлыктары туугандарына калыш керек. Мисалы, атасы, энеси, уулу, кызы, бир туугандары. Бул не? Биринчи түрдөгү адамдар. Ушулар ошо өлгөн адамдан мурасын алганга укуктуу. Экинчи нике. Жубайлар бири-биринен мурас алышат. Аллах Таала эмне дейт? Валакум нисфу ма тарака азважукум иллам якуллахунна вала. Эгерде аялдарыңардын баласы болбосо, алардын калтырган мүлкүнүн жарымы силерге таандык дейт. Демек Аллах Таала Куранда бизге ачык ошону белгилеп берди. Демек аялыңа дагы калат, ошол мурас. Андан кийин вала деп коет, бул не кулду азат кылуу менен байланыштуу болгон, бул мурастын дагы бир түрү. Демек 3 түргө бөлүнөт. Эми мурастын бөлүштүрүлүшүнүн тартиби кандай болот? Кандай тартипте мурас бөлүштүрүлөт? Биринчи, эң биринчи адам кайтыш болду, ошол маркумду жерге берүү чыгымдары. Биринчи чыгымдарынын толук бүткөндөн кийин, андан кийин калган акчалары, калган байлык эсептелет да. Анан карызды төлөө, осуятын аткаруу. Осуятын аткаруу баланчага мындай жардам берилет, тигиндей жардам берилет деп айткан болсо, ошол айткан жерине жардам бериш үчүн калган байлыктын 3/1 ашпаш керек. 3/1 ашпаш керек. Калган мүлктөрү андан кийин мураскорлорго бөлүштүрүү керек дейт. Андан кийин Аллах Таала Куранда айтат: "Мин ба'ди васияти юси биха аудайн." Васият аткарылып, карыз төлөнгөндөн кийин деп атат. Васият аткарылып, карыз төлөнгөндөн кийин, андан кийин наркы мурастар бөлүштүрүлөт. Эми мураста аялдардын укугу.
Hem İslam kelgenge çeyin bilesizler, biz ayttık. Oşo ayal zatı esepke alıngan emes. Ayal zatıga emme berilgen emes, muras berilgen emes. Emi alem İslam bolsa, İslam kelgenden keyin kızga muras bölüştürülöt. Jubayga bölüştürülöt. Enege, çoң enege, eje karındaşlarga, bir tuğandarga muras bölüştürülöt. Kız balдар koşulat da sözsüz türde. Kız balдар koşulat. Onlarga özünçe ülüş belgilengen. Бұл эми аялдардын экономикалык укуктарын коргогон эң алгачкы мыйзамдардын бири болуп эсептелет да бизде шариятыбызда. Аялдардын укугу корголот. Сөзсүз түрдө бул мураска ээ болот. Ал эми Кыргызстандагы учурдагы абал кандай? Эми Кыргызстандагы биздин азыркы учурдагы абал кандай? Кыргызстанда мурас маселеси негизинен мамлекеттик жарандык мыйзамдар аркылуу жөнгө салынат. Мыйзам боюнча бар. Misal bizde андай nese yemeğin payda olup başladı. Bir tuğanlar murastalaşıp, sottlaşıp, sot bölüp verip, keyde bayağı canlıklardan körüp kalağız, uğup kalağız ellerden. Yemeğimin başlandı da. Bir misal bizden Müslüman emeslerdi, al kadimkele körünüş. Atası ötkönden keyin bir zavişene kaltırıp etken bir yol bolsa şu balası var mı, kızı var mı? Oşolara mıyzam boyunca kadimkide alar bölüştürüyor. Bizde oşol nese yok da. Bizde emi Müslümançılıkka salöyle men görgö kirsin degen söz barga bizde. Oşente bizde muras köp bölüştürülbeydi. Negizi bizde Kırgızstandın mıyzamında alıp jөнгө salıngan. Emi birok Müslümanlar arasında tömönkü köygöylөр kеңири кездешет. Бул кайсыл köygöylөр? Birincisi kızlarga muras berilbey kalıyorsa. Çında öyle erkek balдар alat, kız bala senin özün küyöң var. Özün üy bilen var deyip takın, kız bala ne sırtta kalıp ketedi. Bir al kız bala dele ölgün adamın kızı da durabı. Ana sen bir otola ötkör salgan joksun ga, misal mıyzam boyunca dele küyönün familyasına ötse dele ot jese oşo boydan kalat. Oşunun kız ekendigini hiç kim tan ala albaydı. Biroq şeriat boyunca oşo birönün familyasına ötmeş gerek. Al özünün ata babası, özünün familyasında ele kalış gerek. Bu şeriatın körsötmesi. Ayırım yerlerde kız kuyuga ketken ağa muras jok degen түшүнүк var da. Al tor emes. Oşul atanın kızı ağa murasta ülüş sözsüz beriledi. Yani bu şeriatка karama karşı geledi. Antkeni Allah Taala kızga atayın ülüş belgilengende biz jana ayttık ayetта. Demek erkektin ülüşünün jarımı olur. Her bir kızga. Nege dese sebebi al kızga kuyösü tarafından dağın ülüş beriledi. Oşo sebepten da. Misal janakı bizde akika dep koyat şeriatыбыз boyunca. Bala törölgöndө жээнтек бар го. Oşo жээнтекте деле erkek balaga 2 koy, kızga 1 koy delen go. Эми негизи ошол жөнүндө да кыскача бир маалымат айтып коеюн. Bala törölgöndө акыйка өткөрүү бул farz эмес, vacip эмес, sünnet эмес, mustahab эмес, mubah. Hanafi mazhabı boyunca. Niçin? Antken keyler var da kıynalı özü arak üylengen, özü kvartirada yaşayıp, özü taşkası yürüyüp, aran yaşatıdır. Kvar platasını töleyip, produktü alavı, kiyim keçi alavı, je akika ötkörü, elektrik körüdür de bulacağınç. 15 minge koy alıp, produktü alıp eldi çakırğanға bir 30 min ketip kalat da jönele beri degende 30 min ketiş gerek. Al bayqış 30 mindi 2 ayga kvartiraga төлөп koysa 2 ay jırap yaşabayбы? Oşo sebepten bizde bul majbur emes, akika ötkörü. Bizde mubah bol eseptelet Hanafi mazhabında. Oşonu da bir eske saktap koyuңlar. Keyler var da menin jeentegimdi atenem ötkörgön emes eken, ötkörsem bolot dedi. Kolumda bar bolsa hem ötkörüp koysaң da öret. Negidi bizde şeriat boyunca farz, vacip, sünnet, mustahab emes da bulçu. Çin'de öyle var da oşanda adamlar yok bu. Eğer de bu millet bolup kala turan bolsa, kıynalıp kalat köpçülük adamlar bu yaşadı. Misal mümkün sizler körgön emes bolsunlar mümkün da. Misal bizge meşte köp adamlar var, tizmirleri var, bizde kıynalganlar, kıynalganlar var. Özler uğurup balası misal eğer kareskede olsa al kıynal. Bolgon akçası pamperske ketet, dardarmeke ketet, kvar platasına jetpegender toltura.
Oşondoqtan bizde al mubah bolup eseptirildi. Emi dağın bir mesele bu şariatqa qarama-qarşı keledi. Antkeni Allah Taala kızga atayın ülüş bergen dedi. Emi murasты öz uwagында bölüştürбөө деген problema da bizde hiç. Emi misalı ata kaza bolgondan keyin кейде 10 жылдап, 20 жылдап ошо талаш тартыштар уланып келгендер бар да. Же документ жасабайт баягы жерде, мурасты bölüştürбөй жүргөндөр бар. Emi sözün akında dağın bir tonki жерler var, andan bir aytıp ketebиз. Bunun natijasında bir tuğanların ortasında talaş tartış köp çıkardı. Al emes, keyler var misalı, oşo bir жалғыз kızım var dep şu atası kızına daştörüne kılıp koygan, al kızı tarbiyalanıp durup, kişine tarbiya görüp, özünü mizamda bilgen kişi oturup, eğneşim kuup çıkanlar var da adı şunday dengeye jetip kaldık. Nete şeyler bir internette ben gördüm, eğnesi iyilep atat, meni uydan kuup çıkıp atat dedi. Kız ayıp oturup, dokument menin atımda deydi. Oşol töremez, erkekler şunu oylanış gerek. Oşol kızdı törep bergen enesi var da tura, enesi olmasa kız kayaktan gelir. Adiletli boş gerek bu жерде. Bir adamga berбестен oşol ne ülüştü ekөөsüne beriş gerek. Egerde жалгыз kız bolup şunçalık küye turan bolsaң, ekөөsüne karış gerek oşolчу. Andan keyin sottuk işler köpöйөт, talaş tartış, nerv ketet bayağı жерде. Tuğançılık ıdırayt bayağı жерде. Kuday saklasın. Emi tuğandıq mamile buzuladı. Kuday saklasın. Oşolundan ötkön jaman nete yok da. Misalı bir boğurum dep koyot da. Men uşuğa taң kalam da. Bayağı boğurdoş el dep koyot da misalı. Kırız, kazak, boğurdoş el biz dep misalı da. Bayağı boğurdu adır men boğur almaştıram degenler var mı? Boğurdu almaştırbayt eken da. Oşo boğurdu kesip durup ekinci iştеген boğurga koşup koysa oşol jabışıp iştep ketет eken da bayağı жерде. Kabul alıp ketет eken da. Жөнүнөн айтпайт экен да, боордошпуз, менин bir boğurum деп бекер айтпайт экен да. Oşo boğur kabul alат экен, кадимкидей таң каласың да. Oşo себептен bir boğurdoş elbiz деп коет да. Менин bir boğurum болот деп туруп. Канча кылым мурда биздин ата бабалар айтып койду экен да, bir boğurum депчи. Boğur ушундай нерсе болот экен да. Boğurdu kesip turup ekинчисине бергенден кийин баягы кайра өсөт экен боğurчу. Өсүп өзү толукталып калат экен. А бирок наркыга жамап койсо, ошол кабыл алып туруп боğur жабышып, ошон менен бирге өсүп кетет экен. Таң каласың да карасаң. Баягы бизде карындаш дейт. Bir карындан чыккан адамды карындаш дейт да. Мисалы бизде кыз баланы карындаш дейбиз. Мисалы мына уйгур, өзбектерде мисалы карындаш туганым дейт го. Карындаш деген ошо bir карындан, bir жатындан чыккан adamları karındaş деп koydu. Bir karında жатканбыз депчи, көрбөйсүңөр. Бул жерде ошо маселе. Демек, bir boğurum болгондон кийин, демек, ошону биз карашыбыз керек. Ата-эненин үлүштөрү бөлүнөт. Эми bir уулдун бүт мүлктү ээлеп алышы. Ушул проблема bizde, Bir balanın бүт ошол мүлктү ээлеп алышы. Айрым учурда ата-энени караган уул, ошол мен алам. Ата-энемди карагатамбы, үй меники деп чыгат. Жол болsa, kenjetay olsa, kişini tığırak çıkıp durup, men şahara kettim dese anda, çoğun balasında men karayım, üy mağa kalat. Deyip, sonra oşo şart koyuyordu, bayağılarçı. Ata-enemnin üy jayı mağa kalat, oşo şart koyuyordu da. Bağırdık mülktü özünü alıp kalat. Oşol bizde şeriatta tur emez. Oşol şeriatta tur emez. Bir adam özü alıp kalsa, yoksa oşol ata-enemde sen karadın mı, boldu. Ata-eneni men karatam, men alıp kalam degen ошол туура эмес. Ал эми башка мураскорлордун үлүшү берилбей калат. Бул шариатта чоң күнөө болуп эсептелет. Себеби бир эле баланы караган жок да, төрөткөн жок да атасы, туурабы? 10 бала боло турган болсо, ошол калган мүлкү 10 баланын үлүшү. Allah Taala Kur'an'da aytadi: "İnnellezîne yâkulûne amvâlel yetâmâ zulmen innemâ yâkulûne fî butûnihim nâra." Yetimlerin malın zulümlük menen jegenler çındığında kursaklarına ot jeşet deydi. Demek bu adırkı bir tuğandarının ülüşün berbesten özü eğilik kılıp alı uşul kategoriyaga kirip ketет экен да, биздин алымдарыбыз айтысы боюнча. Бирөөнүн акысını жеп, içinde çok bolup күйө турган ушул катарга кошулуп калат экен. Анткени атанын баласы да. Неге башка балдарына ülüştү бербей, өзү ээ болуп калып атат? Бул шариатта туура эмес. Murasta dağın başka muraskollordun akısını jep alуу uşul ma'niге kirет. Эми Peygamberimiz aytadi: "Men qata'a mirasa varisin, qata'a Allahu mirasahu minal cenneh." Kuday Taala böyle saklasın.
Kim muraskolların akısını kesip kalatıran bolsa, berbese, Allah Teala anın beyişteki nasibini keset deydi. Beyişteki nasibini Allah Teala kesip koyat deydi. Beyişte, 5. katta yaşaytıran bolsak, 2. katta kalıp ketişiz mümkün eken, Kuday sıklasın. Muras bölüştürü adamlar oylap tapkan mıyzam emes. Bu Allah Teala'nın özü belgilegen hükümdörдүн biri. Oşonduktan Müslümanların milleti murasты salt sanaga, tuğandık basımga, jeki kalooga emes, Kur'an sünnetin negizinde bölüştürüşüz gerek. Allah Kur'an'da açık aytkan. İzildesеңдер, internetten karasaңдар эле чыгат алар. Бар. Балага мынча, эгер мынча бала болсо мынчадан бүт бар ошол жерде айтылган. Kırgızstan kovumunda dağı muras meselesinde şariattық savattуулукту jogorulатуу керек. Ayaldardın jana bardıq muraskolların hukukun korgoo, talaş tartışlarda azaytуу bul bugünkü kündün en negizgi meselelerinin biri olsa alat eкен. Tilka hududullahi ve men yuti'illaha ve rasulahu yudkhiluhu cennetin tecri min tahtiha'l anhar. Bular Allah Teala'nın çektep koygan çegi. Kimde kim Allah'a jana anın elçisine başı ise al anı aslından daryalar akkan beyişke kirgizet deydi. Karağılar. Bir adam kaytış boldu. Adam kaytış bolganda bilesizler bizde en birinci oşa canında turan adamlar oşonun ne közün cevap koş gerek. Bize hadiste gelir kim adamın canı çıksa adamın canı oşa köz, oşa canın özünün canın köret deydi. Oşa köycü köz açık kalat eкен da. Oşa közlü cevap koş gerek. Bu birinci. İkinci oğuzlu cevaptır oşa ne töösüne. Bu çekesine mi töösüne baylaş gerek. Oğuzlu cevap koydan kalış gerek da. Oğuz açık kalatıran olsa juvanlar kıynalat. Bilesizler ha? Anan bilesizler bayak adam canı çıkandan keyin büt dene boşaytıken dağın su kirip ketse kıldır derdir bayak içine ketkeni bir başkaça ünder menen uğulat bayak жерде Oşağa oğuzdu javış gerek, baylap koyuş gerek. Anan baş parmaktı buttu dağın birbirine mınday baylap koyuş gerek. Anan koldu tüz iki jagına koyuş gerek. Bizeler keyirlerge bize imamız da barıp kalsang ortada mıntıp koyat. Kolu köküröğüne mıntıp koyat bayak жерде. Yok, kolu tüz boluş gerek. Ölgen adamdan. Anan bu hem öylükte şunday dayadayız. Ondan keyin birinci bizde ölü ölgönden keyin jay meselesi. Jaydı satıp alatadır bizde. Gör kazganlar bu bekar kazbaydı. Al özünçe akça. Kepinin akçası, uşunun barısı ölgön adamın özünün baylığından ketiş gerek. Çıgaşalar. Misalı kança 10 minge alavı jerde. Misal 10 bin de koyak. 10 binge alsa, oşal 10 bin diye. Kazgandarga 10 bin, kepin, oşal bayağı maşinenin akçası, benzinin kıskası, oşalar eseptep durup, andan keyin başka meseleler karalat. En birinci oşo mesele karalat da. Andan keyin bize muraslar börülür. Andan misalı keyde bu aytışı mümkün de, men balançağa bir jardan berip koyalaç, oşan bir uyalıp berip koyalaç dedi, bol. Egerde oşo kalgan baylıklarını eseptep durup, 3'ten 1'inin gana bunun oşol osiyatları, karızları tölenет da. Egerde jetpey kala turgan bolsa boldu. Ol karız oşo karız boydan kete beret. Kalgan ülüş özünün артында kalgan muraskollardyky. Misal 300 bin kala turgan bolsa, 20-30 bin kepinge mürdöge çıkıp ketdi 270 bin kalabı. Oşol 270 bindi 3'kö bölöbüz dagın 3'te 1 minin karızları tölenет. Jolsa ança biröge jardan ber dep nasat aytkamsa oşolar ketet, kalgany oşo muraskolların akısı da. Uşunça ber degen ele balançaga dep turup, muraskolların akıсын biröge bergenge bizdin akыбыз жок şeriat boyunça. Andan keyin bizde keyir adamlar var. Ölgönüge kelet dagın ele oşol жерден advokat bolup alat. Keyler kelip turup ele kana ne soyabız? Uy soyabızbı, жылkı soyabızbı? Ya bu dindi düşünmeydi al adam. Murasın mözün düşünmeydi. Bu артындағы muraskolların akısı ekenini bilmeydi al. Day, joktun bir torpak soyalı. Eğildiken jegen da bu. Jeşibiz gerek biz dagın dep. Kim al? Bu biröөнүн байлыгын bölüştüre turgандай. Turamda logika salıp karaganda. Al jerde anın muraskolları kanjıtып oturat, ataсын jogotup. Bul keptir özce kalağında kalça atak bul жерден. Tigini koy, bunu koy.
Bunda yok bekeni anda kimde torpağı var. Sen torpağını veresin mi? Deyip kaygırı üyle oturan cesur ayalga torpak soyuldu da töleysin mi dese arga yok. Ova deyip bayağı yerde. Ova deyip yemi elestetinizer. Momentten faydalan tigidele torpağın birese köyüt kımbat aytat. Bayağı yerde. Körbeysiz bayağı ölgönün üstünde kömgöndeki söz bekir aytılgan emesliginde bizde hiç. Oşa şariatты düşünmöndükten kelip atadi şunun bari. Oşol жерде проблема baştalat bizde. Эми ошол жанакы ортодо келип адвокат болгон киши Кудайдын артында жооп берет. Анткени бирөөнүн акысын өзү каалагандай калчап жумшап атат да баягы жерде. Анткени ал үйдөгү калган акча, мал, мүлк ошол жерде койлор, уйлар кимдин акысы? Мураскордун акысы. Мураскордун акысын бул каалагандай сарптап атат. Эми бул жерде дагы бир маселе бар. Анан өзүнүн акысынан кечүү деген нерсе бар да. Бир адам өтүп кетти дейлик. Adam ötüp gitti. Al ötüp ketken adamın артында 5-6 balası var. Kencesi atasını karadı misala. Oşol жерде kız baldar, erkek baldar bardığı men razımın inim. Oşo atamdan mağa bölüngen üylüşke men razımın. Men sağa ıra körömün. Sen oşonu alsan bolat men razımın dep makulduğunu beriş gerek da. Bizde anda makulduğunu sırabaydı da. Bravo. Oşa 5 balanın biröösü үйde жашап kaldı, atasını karadı. 4-ösü var. Biröösü narazı olsa yok. Anda bölüştürüş gerek bayağını için. Eseptep durup bölüştürüş gerek. Bardık razılığını aç gerek. Bizde razılık salt boyunca oşondaga devele joynele köz jadında kaldır neyleme devele koyat yok. Anda emez. Razılığını aytış gerek de şu bu akireti kuyup ketmesin de. Atamdan kalgan ülüşke men razımın ineyim. Oşa sen atamdı karadın men razımın, oşa sağa kalsın dep durup. Ejeleri, karındaşları, ake, bayke men razımın, atamdan kalgan ülüşke men razımın. Uşunça kıyınalıp karadınız, razımı siz alınız. Men akamdan keçtim. Men razımın dep aytış gerek, razılığını beriş gerek da. Oşonda belki kalgan balaga adal bolat da. Jönele oyun çıkmaydı bu bari meniki de dep durup alıp kalsan kıyamatta жооп бересиң да. Себеби кыямат күнү Аллах Таала мени ушундай кылган, мунакысын сен неге берген жоксуң дейт да. Жоқ мен Allah razı ol öyle berdi dese. Razı olmun dep aytты беле, сөзүн алдың беле, уктуң беле деп сурайт да Кудай Тааланчы. Жуккан өзү салты ошондой десе. Сен салтың эмес, Куранда ачык турат го. Мен Куранымда айттым эле го деп туруп Аллах сурайт экен да. Ошондон ошо маселени дагы бир эске алып коелу туугандар. Негизги маселе ошол. Аллах разы болсун.